syakul kalamnya apa? Ini apa? Menunjukkan kepada waktu, kepada tempat, kepada permasalahan. Nah, Anda mengartikan jangan salah. Mulai menunjukkan karena kaitan masalah teman-teman. Jangan berarti kan koriban itu cepat. Oh, koriban cepat bukan, tapi mudah. Menunjukkan kepada waktu. Udah dianggap ayeuna mudah, tapi cepat, kan? Artinya, jadi harus siap kalamnya. Nah, man kana bi taati indallahi qariban kana bainan nasi ghariban. Kana bainan nasi ghariban. Karena kabuktian bainan nasi di antara jama-jama ghariban sok jadi samar gharib. Jadi asing lah gitu. Gharib dia asing. Kamu tadi gurbatan asa ngumarannya. Nah, ya mah ghariban dia asing. Kalau orang yang dekat kepada Allah itu di pandangan manusia umum asing. Asing. Disebut asing berarti nyata umum gitu. Itu umum kelihatannya. Ayat tegas nama manis tak nasa sahajama anu kahirupanana bi istigoli ta'atallah atau ta'atallahi sibuk ngalaksanakan ta'at ke Allah Ta'ala sorok maka jadi mustauhisan aninasi maka bakal dianggap aneh gitunya, diasingkan lah. Mustauhisan bakal diasingkan aninasi ti jama-jama nu sejen. Nah, orang yang dekat kepada Allah itu akan terjadi asing di pandangan manusia banyak. Tepung jarang. Kenapa? Istighol. Dia sibuk. Istighol bita'atilah. Sibuk taat kepada Allah terus gitu. Kadang-kadang ujilah ngasingkan diri gitu. Ngafalwat, nyepen, ngafalwat. Tuh falwat daripada khola, harusnya nyepen. Nyepi, ngurung sorangan. Nah, sibuk dengan taat kepada Allah. Nah, biasanya orang yang seperti itu diasingkan oleh manusia orang yang banyak. Maka hati-hati. Harus siap ya. Harus siap. Anda harus siap. Kalau mau dekat kepada Allah harus siap. Kalau ternyata diasingkan oleh manusia yang umum, yang awam, yang jahil, kita harus tetap mental. Dengan bisa samping wae teh salat wae teh kalaka dijauhan ku batur, kita harus yakin berarti kita sudah dekat dengan Allah. Nah, kalau kita yakin berbuat baik, tapi banyak orang yang mencaci, bahkan banyak orang yang menghindar dari kita, padahal kita sudah berupaya baik menghadap Allah, menghadap manusia juga sudah lillahi ta'ala, tapi semakin dianggap salah, maka harus merasa yakin bahwa kita telah dekat kepada Allah, bahwa kita telah dekat kepada Allah. Harus tambah yakin gitu. Berakhir, jadi tiap karasana ayo wae sholat kadi anggap asing. Satu umum berenang nama disuka barang teh tulaes tidak harang. Ayo tarang ada harus tulaes. Suka barang gimana? Kamu ya bukan? Diekspor bahkan. Ayo nanti ketika luar negeri tulaes. Ekspor nanti sudah sampai luar negeri tulaes. Berarti sudah bantu kalian. Sudah mulai negara-negara lain itu minta tulaes. Nah, sabab cara biasa ngelaksanakan secara umum harus diasingkan. Nah, harus yakin bahwa kita telah dekat kepada Allah. Ya, kalau sudah dekat kepada Allah kan hebat.
disebut dengan waliullah, kekasih Allah. Jadi bagi orang yang sibuk untuk taat kepada Allah, hati-hati jangan diharapkan untuk sanjungan dari manusia lain. Bahkan mustauhisan, bahkan diasingkan batur. Tara ditanya, tara diajak ngadiung, tara ditanya, tara awas urangnya wakil. Wah si eta mah geus teu laku di masyarakat naoge. Teman-teman teu aya nu ngajak tara dipake ku jelema umum naoge. Awas jangan dia menjadi jelek, bisa jadi dia waliullah gitu. Bisa jadi dia waliullah. Berarti dia sudah akrab, sudah dekat kepada Allah. Karena ada makalah ini. Ada makalah ini kan. Man kana bi taati indallahi qariban kana bainana si ghariban. Nah, orang yang taat kepada Allahnya sudah dekat gitu. Orang kan jauh kan Gusti Allah teh. Jauh Allah harus melalui bantuan Nabi, harus melalui bantuan ulama kan. Harus kita berhadoroh dulu kepada Nabi, berwasilah kepada para ulama, butuh bantuan karena kita masih jauh kepada Allah. Nah, orang yang sudah dekat kepada Allah, waliullah, itu betul-betul dekat. Nah, kadang-kadang diasingkan, dianggap aneh, gitu. Bahkan dikucilkan oleh masyarakat yang ini. Kita harus semakin yakin. Wal maqalatu salisatu wa isruna, jeung maqalah anu ka-20 bila disawatkeun. Harakatut ta'ah dalilul ma'rifah, kama anna harakata jismi dalilul hayat. Harakatut ta'ah robahna taat, dalilul ma'rifah tanda na eta teh ma'rifat. Kama anna harokata jismi, seperti robahna hiji awak, dalilul hayati nandakeun eta teh hirup. Dalilul hayat nandakeun atau nuduhkeun al hayat kana eta teh hirup. Wa makna jeung hartosna anna ityanal abdi taati lillahi ta'ala, sayana jalma nu ngadatangkeun al abda ka hiji hamba taat Allah, taatna ka Gusti Allah, alamatun hiji alamat ala marifatihi kana marifatna ka Allah. Faida kasurati ta'ah, maka lamun loba taatna kasuratul ma'rifah, pasti bakal loba ma'rifatna. Wa idza kilat, maka di mana saeutik eta taatna kilatun, maka saeutik deui eta ma'rifatna. Li anna dohir mura'atul batin, li anna dohir kana sayana ari anu nampak anu dohir eta mura'atun jadi cermin, al batin anu batin jadi cermin anu nyumput gitu. Mar'atun muru'ah itu enteung, seperti mar'atun wanita itu dari kalimat muru'ah, artinya cermin, enteung. Matak mun hayang enteung ka awewe. Orang baik itu otomatis akan ku awe dia nilai simpati. Orang yang buruk sekaligus wanita itu benci. Itu karena cermin muru'ah cermin. Mir'atun enteung. Jadi betul-betul bahwa wanita itu mir'ah. Nah, ada mir'ah, ada muru'ah, ada maro'ah. Mar'atun, mir'atun, muru'atun, itu beda. Kalimatnya sama, tapi sakalnya beda.
mir'atun, mar'atun, muru'atun. Mir'atun enteung, mar'atun awewe, muru'atun era. Muru'atun era. Nah, sakabehanana aya di insan hawa. Aya di awewe nu tilu ieu teh. Sifat aya di awewe tiluanana. Mir'atun enteung. Jadi enteung we. Jadi cermin we. Apalagi bagi suami akan jadi cermin. Bagi keluarga akan jadi cermin. Bagi negara juga akan jadi cermin. Wanita itu. Cermin kan cermin kita kan. Penting. Dan ayat lumpang. Terus ngali. Campurkan. Ulang nyampurkan kan kaset. Efeknya itu nyampurkan deh. Geduk teh kuno kaca. Sing mari ku kaca teh gambar urang. Kaca enteun gitu. Geduk teh kaca. Sing mari teh jiga kaca teh. Enteun gitu gambar urang. Saat itu masih campurkeun. Nyampurkeun itu oge. Nyampurkeun. Sang geduk ka sadar. Buka kaca teh urang sorangan. Dawa batur mah. Sorangan mah kaca mah. Dawa batur. Bukan saha kaca-kaca tinggi jelema. Si goreng urang gitu. Itu mirah ya. Mirah itu enteung. Cermin. Maka betul-betul bahwa wanita itu cermin di muka bumi. Cermin juga dalam agama. Cermin juga dalam keluarga. Awas hati-hati Anda. Cerminnya harus bersih ya. Cerminnya harus bersih. Namun cerminnya kotor, nggak rumut. Jadi kudu bersih. Awe. Yang kedua, maratun ya wanita. Ya. Wanita itu bukan laki-laki lah gitu. Yang bukan laki-laki berarti wanita. Wanita ya nu aya cirian wanita, aya cirian. Namunnya itu wanita lain. Punya cepia tuh. Gawe lain. Jadi kan ada aya cirian apa gitu. Itu maratun. Kemudian muruah. Muruah itu ada malu. Wanita itu pemalu. Muruah, pemalu. Makanya kalau sudah hilang kemaluan ya hilang rasa malunya, wanian gitu, dan kemaluan gitu. Hilang rasa malunya, itu wanita tuh persis laki-laki, bahkan lebih dari laki-laki, bahkan seperti hewan. Karena wanita itu kuncinya muruah, ada rasa malu, era syahwatnya saja kan 9. Kalau laki-laki 1, tapi yang bisa mengunci adalah muruahnya, rasa malunya. Rasa malunya lebih kuat yang muruah. Nah, lamun awe geus eueuh rasa era, geus wani eueuh rasa era teh, itu akan seperti hewan. Nah, sekarang banyak ya wanita yang sudah tidak tahu malu. Itu akan lebih seperti hewan, tidak tahu malu. Kalau wanian itu meruah. Makanya ketiga-tiganya ini sifat wanita. Awas kalian selaku wanita harus tahu yang 3 ini, harus paham yang 3. Nah, karena kalau kehilangan dari yang 3 ini ya otomatis kehilangan sebagai jenis kelamin yang sebenarnya. Jadi dia orang yang berubah dalam bertoat itu pertanda dia marifat kepada Allah. Dalilul marifat. Robah ibadah teh. Tadi nama biasa-biasa akhirnya jadi khusyuk, jadi getol. Itu namanya taharuk. Taharuk namanya. Taharuk itu berubah-ubah. Jadi bukan berubah itu bukan berubah-ubah cara.
tadina sok kunut jadi itu, tadina tara kunut jadi kunut, itu berubah-ubah, bukan itu yang dimaksud, tapi meningkat ibadahnya itu tandanya ma'rifat. Makanya ma'rifat itu tidak bisa disengaja, tidak bisa dibuat-buat ma'rifat itu, tapi sesuai dengan perjalanan taat kita. Semakin bertambah taatnya, maka semakin bertambah ma'rifatnya kepada Allah. Karena kita harus ma'rifat kepada Allah. Orang yang tidak ma'rifat kepada Allah, wallahu alam, itu fasik namanya. Nasullah fa'ansahum anfusahum. Orang yang lupa kepada Allah, maka dia akan lupa dirinya. Ulai kaumul fasikun, mereka itulah adalah orang fasik. Itu ma'rifat kepada Allah. Harus berubah, berarti meningkat terus. Aya nama cara sholatnya kakak kieu engke meningkat di kumaha gitu. Dawe suanana ya sesuai dengan perjalanan masing-masing. Perjalanan masing-masing sesuai dengan keilmuannya, sesuai juga dengan usianya gitu ya. Sesuai juga dengan kebutuhannya, tapi ada perubahan, meningkat insyaallah. Dalilul ma'rifat. Nah, seperti berubahnya badan itu pertanda hidup. Lamun robah awak berarti cirina hirup. Lantaran geus payah apa moal robah. Payah bisa robah teh. Sampai itu tandanya orang mati apabila tidak bisa berubah. Makanya apabila kita ibadah juga anger betul sakit baheula kitu ke ningkat itu mati namanya. Berarti tidak hidup, karena tidak berubah, berarti tandanya mati. Maka hati-hati amal kita jangan sampai mati. Setiap hari harus kita berubah, sampai disebutkan ada yang disebut dengan beruntung, ada yang rugi, ada yang celaka. Itu kan yang celaka. Yang untung berarti jelas yang meningkat kebaikan. Maka kita upayakan, kalian upayakan untuk lebih meningkat. Alhamdulillah semakin meningkat. Pada saat ini saya tunjukkan amin jadi ngorade ini. Alhamdulillah boga santi balager ini. Paruasa. Kamari mata dia bulan rumah ke paruasa. Ya ini meningkat alhamdulillah. Saya puasa. Sok kudu cari balager sugan karimu sudah meningkat alhamdulillah. Mohon bisa. Kan orang banyak memuji itu akan jadi mudah kan gitunya. Penting dibacakan deh. Penting. Nah, orang yang selalu menyalahkan orang lain akan cepat tua gitu. Cepat tua dan keriput gitu. Kata ada kepuji ya. Maya diri paruji alhamdulillah buka sati balager. Salam kiri. Kalau kabudu kan. Soleh pasti. Itu kita pandai memuji orang lain dan juga menjadi positif kepada siapapun yang ada di sekitar kita. Jangan sampai berani menilai negatif. Ini untuk meningkatkan ma'rifat kita kepada Allah. Jika Allah terbagir, Allah terrahman, Rahim, jangan sampai menyesal. Nah, nasib tekieu teuing, hirup tekieu teuing, urang mah beda jeung batur. Udah. Orang seperti itu orang yang akan ekstrim hidupnya gitu. Alhamdulillah ini balik. Jadi meningkatnya takwa ibadah berarti tanda meningkatnya ma'rifat, karena ma'rifat itu ditentukan dengan banyaknya taat. Itu menentukan. Tidak kasurat di taat, kasurat di ma'rifat. Wa idza kilat ya kilat. Apabila banyak taatnya maka banyak ma'rifatnya. Apabila sedikit ma'rifatnya taatnya ya sedikit ma'rifatnya. Li'anna dhahira mir'atul batin. Karena yang dohir itu adalah cermin untuk yang batin, yang tersembunyi. Wal maqalatu rabi'atu wal isruna jeung maqalah nu ka-24 qala Nabi sallallahu alaihi wasallam aslu jami'il khatayati hubudunya.
nu jadi pokok jami'il khotoya sakabeh kasalahan kagorengan eta hubud dunya cinta dunya nu kasebutkeun cinta dunya wahia nyaeta mazada anil hajati boga hayang leuwih tinu bubutuh bubutuhna sameter ieu hayang 30 meter gitu. Kita butuhna ngan sameter itu mazada anil hajat. Lain lagi seperti tadi malam disampaikan bahwa orang yang zuhud, bahwa kita harus zuhud dunia, zuhud akhirat. Zuhud dunia berarti tidak mau memiliki yang lebih dan yang dibutuhkan. Jadi bukan berarti zuhud itu tidak butuh dunia, tapi nyokotna dunia itu sapanga butuh we gitu. Butuhna meureunana ayeuna 1 juta ya 1 juta apa-apa. Butuhna ayeuna 100 gitu. Teu hayang leuwih tina butuh. Itu berarti zuhud di dunia. Seperti zuhudul akhirat kumaha? Teu butuh ganjaran, teu butuh surga. Teu hayang diganjar, teu hayang di surga mutlak lillahi. Teu tu kabita ku surga, teu kabita ku ganjaran. Itu namanya zuhud akhirat. Nah, jadi ya disebutkan ayeuna hubud dunya. Nu hubud dunya mana? Jamak nu hayang leuwih gitu. Hayang leuwih tina bubutuh. Ke hubud dunya. Wa aslu jami'il fitani jeung nu jadi asal pokok. Jami'il fitani sakabeh fitnah. Fitnah ujian. Man'ul usli wa zakati. Man'ul usri nyata nyegahna tina kasusahan kasulitan wa zakati jeung tina zakat wahada jeung ieu teh min atil ami tina atap am alal khosi kana khos li anal usra karena saya sebutkan usrin kasusahan khosun eta nu khosos anu khusus bi zuru'i karena pirang-pirang pepelakan wasamari jeung bubuahan wa zakatu jeung ai zakat samilatun lidalika anu mengku kana eta bubuahan jeung pepelakan wa zakatu jeung ai zakat wa zakatu naqdi jeung ai zakat barang hiasan wala in ami jeung oge sasatoan wa zakatul badan jeung zakat fitrah, zakat awak. Jadi asal dari kejahatan, keburukan, persengketaan itu kena hubud dunya. Karena raihan-raihan duniawiah. Jadi maksud duniawiah, hubud dunya adalah melebihi dari kebutuhan. Yang menjadi pokok dari fitnah ujian pakai wuh itu man'ul usri wa zakati nyegah tina kasulitan jeung nyegah zakat eusina di dieu manana embung ngajakatan barang menang sulit seperti pare teu di zakatan bubuahan teu di zakatan panen kurma teu di zakatan panen lamun teh mah ayeuna cau mungkin teu di zakatan panen buah teu di zakatan bubuahan kade samarot itu paling jarang anu jarakat tina hasil bubuahan termasuk pare teu di zakatan maka jelas bagi dirinya akan penuh dengan fitnah ujian hama musibah dari Allah Subhanahu wa taala. Karena man'ul usri namanya wajaka. Man'ul usri wajaka. Dia tidak mau sulit dan juga tidak mau zakat. Tidak mau sulit juga tidak mau zakat. Ya nasra khusus li zur'i. Asal bar zakat teh. Nah, iya banyak jama-jama nu baleunghar tapi embung
zakat itu bakal datang fitnah, fitnah nama datang ke saya ya. Sebab adan bu suumun li guerihi aya dosa teh sumurambah kanu sejena. Seorang berbuat dosa geus si sejena ka bawa liweuh. Agamana kieu bae agama deuketna. Aya jelema mabok. Nyupiran bari mabok. Maboknya bos. Ya bener-bener mabok gitu. Nyupiran. Kurang aya di sisi jalan gitu. Nah, aya di bangunan, warung, tawanaon sisi jalan. Kadang itu mabok. Jalan ke kadu oleng langsung ternabrak. Ya silakan salah. Nu mabok kumpul teh. Teh nu mabok penting silakan gitu. Tapi nu sejen anu teu mabok teu naon bakal kabagian silakan. Itulah suumun liqairi. Jadi sumarambah ke nu sejena bakal kabawa nu sejena. Dosa we saurang kabawa we nu sejena oge. Kotor nu sejena oge. Tuh digambarkan seperti tadi. Musibahna jadi jalma anu teu mabok teu naon jadi cilaka. Jadi musibah bisa mati, bisa cedera mungkin, luka-luka di sajabana, bisa bangunan ge hancur akibat anu mabok, supir anu mabok. Gambaranna itu akibat dosa orang yang berbuat salah. Satu orang mengakibatkan celaka orang banyak. Nah, termasuk zakat, jalma nyegah karena zakat otomatis mau diturunkan hujan di langit. Hujan mau diturunkan. Ayeuna hujan loba jika itu Jakarta kelebihan. Jakarta kelebihan. Saya diantaranya padahal desa kabeh wajib zakat, bahkan yang tergolong karena mustahik ya. Bukan muzaki tapi mustahik, tapi bagi orang yang zakat tidak mau sulit. Wa maqalatul khamisatu wa isruna maqalah nu ka 25 kila disaurkeun. Al-makruh bitaksiri. Al-makruh ari jalma anu males. Anu dog we. Bitaksiri kalawan ayana ngalaworakeun aya tegasna bil aji ani taati lemah tina taat. Abadan salawasna mahmudun wal ikrarun bitaksiri alamatul qabul. Mahmudun anu terpuji wal ikraru jeung ikeman jeung marengan bitaksiri kana nganyingkatkeunana alamatul qabul eta alamatna ditarima. Li'annahu karna sanyana eta al mahmud